Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ad wen-d-hedreɣ ɣef les commentaires. Aṭas i d-yuran les commentaires, beṣṣeḥ ur zmireɣ ara ad awen-rreɣ, samḥet-iyi. Parce que bloquin-iyi, j'ai publié aṭas les vidéos di les groupes kabyles. Donc, bloquin-iyi, nnan-iyi-d arma d mois de mars, ad sɛiɣ le droit ad publier yakk un commentaire. Donc, win umi ur rriɣ ara commentaire, samḥet-iyi arma d mars. Ma yella tura, ad wen-d-uqmeɣ daki ṭṭajin n lebṣel. Ad teḥwiǧem daki, nekkini ktaleɣ yiwen n lkas d nnefs, un shop. Uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ, tijɣelt n sskeṛ. Yakk yiwet n tejɣelt akka ki ɣazi la levure de bière. Ad t-rwiɣ akka d sskeṛ. Yakk ad d-uqmeɣ, sseḥmaɣ-d aman, ilaq aman ad ilin tièdes. Ad ɛemreɣ lkas. Ad rnuɣ wayeḍ. Uqmeɣ-d daki sin kisan. Tura ad t-id-xedmeɣ s le bras. Voilà. Atan ma twalamt akka yettuqim timbulin. Ẓram daki ur tewwiḍ ara dqiqa-yaki i s-d-uqmeɣ akka. Parce que tura c'est rapide, s waki. Lukan s ufus ad neqqim daki acḥal. Ma yella les débutants, win i yebɣan ad yeḥfeḍ la méthode n zik, ma yella yebɣa ṭṭajin n zik, arut-iyi-d di les commentaires. Sinon, tura akka akken nuɣal ad t-nxeddem. Yella wula t-issexlaḍen di teqrat. Yella daɣen, mačči yiwet la méthode i yellan. Mais akka akka ad icuf, ad yeflu, normal. Bon, tura ad t-ǧǧeɣ ad icuf. Azal n 20 minutes neɣ une demi-heure. Ad ruḥ ad heggiɣ tura lebṣel. Tura atan icuf-d. Ddmeɣ-d daki rḍel n tbeṣlin, n lebṣel. Atan ẓḍiɣ-d daki yiwet, daki tayeḍ. Snat timeqqranin. Wezneɣ-tent ufiɣ rḍel. Ad t-id-ddmeɣ ad t-smireɣ s arekti-nni. Ad t-rwiɣ. Ma yella win i iḥemmlen ayen iqerḥen, ad s-d-yeqqel cwiṭ n lehrisa. Aql-i ceɛleɣ i uskar, atan ad iḥemmu. Voilà. Atan tura rwiɣ-t yakk, ddmeɣ-d tiflut. S teflut ad ddmeɣ. Sefḍeɣ uskir s zzit. Mi yeḥma, ad d-rnuɣ nnus n teflut. Mi yeḥma uskir, ad s-sneɣsem, parce que ilaq ad yekk lebṣel. Akka. Ad tt-ɣummeɣ s lɣum. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Atta, ma tettwalim akka ki tuɣal yakk d tamellalt. Tettasa. Ad tt-ttiɣ. Tura ur tt-ttɣummuɣ ara, ad tt-ǧǧeɣ kan ad teww akka. Attan tura tewwa, kkseɣ-tt-id. Atta. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Tettuqemt ara d tazurant wala tarqaqt. Ad tuqmem tarqaqt cwiya i wakken ad yeww lebṣel. Akka ad tɣemmem. Attan tewwa. Ad tt-ttiɣ. Attan tewwa daɣen tagi. Ad tt-id-serseɣ taqedduḥt. Atan ssewweɣ-awent snat. Atan tura ad suqmeɣ zzit. Akka i la tettmečča teḥma. Waki, nekkni as-neqqar ṭṭajin n lebṣel. Llan widen as-yeqqaren tiɣrifin. Tiɣrifin n lebṣel. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. I wid-nni la iḥeffḍen, i wid-nni i iḥemmlen asewwi n zik, lqut i la tetten imezwura-nneɣ, atni, ad tafem lebṣel yewwa. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Samḥet-iyi ur zemreɣ ad awen-rreɣ les commentaires. Mais ma yella acu ken-iɛeǧben, ma teɛǧeb-iken la vidéo, ǧǧet-iyi les commentaires ddaw-as. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.